semua ya. Betemu baru kitai ba video ke sekali tu. Nyadi aku deka mesan ngagai kita semua, barang sapa ke bedau nekan like, subscribe enggau luching mit ba baruh dia kita tau nekan utai ti iti ba baruh dia. Enda rugi enti kita nekan subscribe, like enggau luching mit ba baruh dia. Nama kebuah? Laban nadai bebayar, no private, empa ambis free of charge. Enjoy this video. Gawai Panggau Tuan Raja. Sebengkah gawai ke dikumbai Gawai Panggau Tuan Raja tau punas enti enda dikemeranka. Gawai Panggau Tuan Raja sebengkah ari bansa gawai ke jarang amai diintu raban bansa Dayak Iban kemaya ari diatu. Gawai tu dikena ngintu tuah ngambi ke ruang bilik orang ke ngintu gawai nya tau betuah belimpah bidik lansik gerai nyamai muntang ngidup kediri sereta pulih pengaya enggau pengeraja. Gawai tu mega diintu nyadika siti chara meri terima kasih ngagai Petara ke udah meri tuah meri limpah ngagai ruang bilik iya sereta minta Petara merekat ke bilik sida. Ari keterubah, pengawa nebang kayu pelait ti digaga nyadika panggau genap piring lapan sereta dipangkungka tawak enggau bebendai ti dikena nejal pending orang ke gawa nya ari ninga burung ti enda manah. Tembu kayu disayat nyadika papan, iya dibai niki ke rumah sereta diiring enggau bunyi palu tawak sereta bebendai. Sebedau kayu nya dibai ngagai ruai orang ke empu pengawa nya tadi, dulu kayu nya tadi dibiau enggau siku manuk lelaki sereta enggau piring lapan. Hari kedua, pengawa ngukir panggau lalu ngaga penuduk iya diatur ngena piring lapan mega. Orang ke dipadu ngaga pengawa ngukir nya mina orang ke dipilih aja, ukai orang sengapa. Nama kebuah pia, laban orang ke ngukir enggau ngaga penuduk panggau nya orang ti ngembuan penemu sereta bisi dinding bulu. Pengudah semua pengawa ke ngaga panggau, ngukir sereta nudukka nya tadi tembu, pengawa tu lalu didudukka ba penuduk iya. Nyadi malam nya, sekayu rumah lalu mupu ubung genap muah pintu di rumah panjai nya tadi dipelintang ke ngena ubung bechurak mansau tauka bechurak mirah. Raban orang ke mupu ubung tu tadi diuluka orang ke empu pengawa ngerandang enggau mupu ubung. Kelimpah ari nya, pengawa seritu mega disempulang ngena pengawa meri babi sandau enggau meri babi tuah mandi tumu pagi. Udah tembu meri babi mandi, babi sandau ke diengkah ba tanju lalu babi tuah diengkah ke ba bilik besai orang ke empu pengawa nya. Lemai nya mega, semua babi tu diberi makai enggau piring empat kali lapan. Ari ke penudi, gawai pan lalu nyadi, pengawa ngerandang pan lalu diatur. Lebuh pengawa gawai tu nyadi, sekayu rumah panjai benung kiruh bebela ke pemakai lalu nyediaka rengka piring sereta pengawa manduk lumpang. Tumu pagi nya mega, babi sandau lalu dibunuh disempulang ke enggau ngena timang. Pengudah babi sandau tu mati, lalu pengawa ditanju nya pan tembu. Baru raban sida ke ba tanju nya tadi mulai kediri ngagai bilik besai alai endur babi tuah diengkah. Lebuh munuh babi tuah tu mega disempulang ke ngena timang. Lemai ari ke penudi, lemambang matak jalai enggau ngayau tauka ngelumbung sempulang ke ngena piring enam kali lapan. Gawai nya tadi pan lalu tembu pengudah panggau nya tadi duduk ba penuduk iya.